Aquí vamos a entregarle nuestras peticiones, a presentárselas delante del Señor. Él conoce nuestro corazón, Él conoce nuestro pensamiento, Él conoce todo, pero la palabra dice que todo lo que declaremos con nuestra boca, así será hecho. Y que si dos o más personas te ponen de acuerdo sobre una misma cosa aquí en la tierra, Él no la va a contestar allá en el cielo. Son promesas del Señor. También hay otra promesa del Señor que dice: pedid y se os dará, llamad y se os abrirá, porque todo aquel que llama, ¿sí? Todo aquel que pide está. Y también dice que Él oye las peticiones y las oraciones del justo. Y estamos aquí en una iglesia como un acuerdo. Estamos unánimemente justos. Entonces vamos a medida que yo voy orando, usted va apoyando la oración también allí, ¿sí? Y lo va haciendo con fe. Porque dice que la fe es la certeza de lo que se espera y la convicción de lo que no se ve. La fe es llamar las cosas que no son como si fuesen. Si no hay plata en el banco, vamos a declarar que tenemos más que suficiente para dar, para agradecer este reino de Dios. Si vemos a una persona enferma, vamos a declarar salud, porque lo que está en nosotros, que es el espíritu de vida que está en nosotros, el Espíritu Santo, es el que va a terminar todo germen, todo virus, toda bacteria, va a quedar inoperante en la vida de nosotros. Entonces vamos a declarar por fe las cosas que no son como si fuesen. Pero cuando estamos juntos, una vez juntos, es más, la fuerza del mundo espiritual es mayor. Yo siempre he dicho que cuando nosotros oramos, el enemigo, ¿sí?, tiene que salir huyendo, y sale huyendo porque le tiene más temor a una persona y más a un grupo orando que a todos los ejércitos del mundo entero juntos. Entonces nosotros somos el ejército de Jesucristo. Como somos el ejército de Jesucristo, entonces vamos a pelear ahorita la buena batalla. Aunque sabemos que nuestro comandante es Jesucristo, nosotros somos soldados de Él y como tal estamos protegidos por su mano poderosa. Señor Jesús, en esta hora, aquí estamos delante de tu presencia, Señor Dios poderoso y maravilloso, sabiendo que tu palabra dice que donde están dos o tres reunidos, ahí estás tú, Señor bendito Dios. Sabemos que tu presencia está en este lugar, Dios poderoso y maravilloso. Sabemos, Señor bendito Dios, que tenemos abogado ante el Padre, que es Jesucristo, que Él es el camino, la verdad y la vida, que si nosotros pedimos algo en el nombre de Jesús, tú nos lo vas a contestar, Señor bendito Dios, conforme a la medida de nuestra fe, porque tú nos has dado una medida de fe, Señor bendito Dios. Y hoy, Señor bendito Jesús, ponemos en actividad, ponemos en acción nuestra fe, Señor Dios poderoso y maravilloso, para presentarte todas estas peticiones, declarando en el nombre de Jesús que ya están hechas. No importa, Señor, cuál sea la petición, si es económica, si es de salud, si es cualquier cosa, Señor bendito Dios, sabemos que tú no la contestas, Señor, porque tú eres el Dios de los imposibles, Señor Dios poderoso y maravilloso. Nosotros hacemos lo posible, Señor, pero tú haces lo imposible, Señor bendito Dios, porque el Señor, sabemos que tú eres nuestro Jehová Jireh, Señor, el que provee y el que sustenta, Señor bendito Dios. Sabemos que tú eres nuestro Jehová Nisi, Señor bendito Dios, el que pelea la buena batalla por nosotros, Señor bendito Dios. Sabemos, Señor, que tú eres nuestro Jehová Rafa, Señor bendito Dios, nuestro Jehová sanador, Señor Dios poderoso. Sabemos que tú eres el Jehová Chama, Señor bendito Dios, que todo momento con nosotros, Señor bendito Dios, que no estamos solos, Señor bendito Dios, que si nosotros, Señor bendito Dios, te acudimos a ti, Señor bendito Dios, tú nos vas a dar todas las cosas, Señor bendito Dios, conforme a nuestra fe. Tu palabra dice, Señor bendito Dios, que nosotros, siendo padres terrenales, podemos darles buenas dádivas a nuestros hijos, buenos regalos, Señor. Cuanto más, Señor, tú que estás en los cielos, nos darás todas las cosas. Gracias por tu palabra, más, Señor, abundantemente lo que pedimos lo entendemos, Señor bendito Dios, porque tu palabra dice, Señor bendito Dios, que cosas que ojo no vio ni oído yo, Señor, son las que tú tienes preparadas para nosotros. Y en esta hora, Señor, arrebatamos estas promesas, Señor bendito Dios, y declaramos, Señor bendito Dios, nuestra iglesia sana, Señor bendito Dios, nuestra iglesia en victoria, Señor. Declaramos avivamiento grande en este lugar, Señor, que somos tus hijos, Padre. aquí te servimos a ti, Señor, al Rey de Reyes y Señor de Señores, Señor. Gracias, Señor, porque ya sabemos que todas las peticiones, Señor, que hemos hecho, Señor, para curar enfermos, Señor bendito Dios, todas aquellas peticiones que mis hermanos han hecho, Señor bendito Dios, de sanidad, Señor, las declaramos en esta hora, hecho en el nombre de Jesús, sano en el nombre de Jesús. De todas peticiones, Señor bendito Dios, de finanzas, Señor bendito Dios, declaramos cielos abiertos, Señor, así como ese pastor, Señor, ayer
Puerto Rico oró, Señor, por la billetera de su yerno, Señor bendito Dios, y fue prosperado, Señor, no porque él oró, Señor bendito Dios, sino porque tú pusiste, Señor, tu mano poderosa allí, Señor, porque él creyó en tu promesa, Señor bendito Dios, que dice, Señor, que no tú quieres que seamos prosperados en todas las cosas, que tengamos salud como prosperar nuestra alma, Señor, porque sabemos que nosotros dependemos directamente de ti, Señor bendito Dios. Así declaramos, Señor, las finanzas de esta iglesia en victoria en el nombre de Jesús. Declaramos en el nombre de Jesús que tenemos más que suficiente para dar, para gastar y para engrandecer este reino, Señor Dios poderoso. Declaramos, Señor, nuestros negocios en victoria, Señor bendito Dios. Declaramos en esta hora, Señor, cualquier petición que estemos haciendo, Señor, aquí en nuestra presencia, Señor, por la fe que tenemos. Igualmente, Señor bendito Dios, te presentamos nuestro compromiso, Señor. Tú eres un Dios de pacto, Señor bendito Dios. Tú no eres hijo de hombre para arrepentirte, ni eres hombre, Señor bendito Dios, para mentir, Señor Dios poderoso. Por eso, Señor, yo te presento cada una de nuestras pactos, Señor, cada uno de nuestros compromisos, que es contigo, Señor. No es con la iglesia, Señor, no es con el pastor, Señor, no es con la pastora, Señor, es contigo nuestro compromiso. Tú lo conoces, Señor bendito Dios, tú conoces nuestro corazón, Señor. Yo te pido de una manera especial, Señor, que tú nos des fuerza, Señor bendito Dios, para poder cumplir, Señor, con el compromiso que cada uno de nosotros hemos hecho, Señor bendito Dios. Ay, tu palabra dice que es mejor, ay, Señor bendito Dios, es mejor no haberme conocido que conocerme y no cumplirte. Señor, yo quiero, Señor bendito Dios, cumplir mi compromiso, Señor. Yo quiero, Señor, que tú nos vas a dar la fortaleza necesaria, porque no es con nuestras fuerzas, Señor, sino con tu Santo Espíritu, Señor bendito Dios. Muestra, Señor bendito Dios, ese compromiso, Señor, que nosotros vamos a hacer que sea cumplido y que aquí se den testimonios, Señor bendito Dios, de lo que tú estás haciendo en nuestra vida, de lo que vas a hacer en nuestra vida, para nosotros impactar, Señor, las naciones, no solamente nuestros hermanos, sino también impactar al mundo entero, Señor bendito Dios, y saber, Señor bendito Dios, que aquí le servimos a un Dios que tiene poder, que le servimos al Dios de los imposibles, que aquí servimos al Rey de Reyes, Jesús de Nazaret, Señor bendito Dios, Jehová de los ejércitos, y el Espíritu Santo de Dios que muestra toda la verdad. Gracias, Señor, por lo que tú estás haciendo, por lo que tú vas a hacer, por las cosas que van a llegar a este lugar, por la bendición tan grande que tú estás mandando, Señor bendito Dios, porque declaramos, Señor, bendición absoluta en nuestra vida, en nuestra iglesia, en el nombre de Jesús. Declaramos que Satanás no tiene arte ni parte en este lugar, sí hay poder en el nombre de Jesús, que las puertas del infierno no pueden prevalecer sobre la iglesia de Jesucristo. Esta es una iglesia victoriosa y aquí estamos en victoria. Que Satanás se levante como río. Ay, Jehová ya plantó bandera de victoria en nuestra vida. En el nombre de Jesús te pido todo esto en el nombre que es sobre todo nombre, Jesús de Nazaret. Y el pueblo de Dios dice: amén.